hem dünyadaki gelişmelerin Türkiye'ye yansımalarını ve tabii ki ekonomik durumu konuşmak zorundayız. Çünkü gelişmeler ve var olan iklimsel koşullarla birlikte birleştiği için şu son zamanlarda dünyada olduğu gibi Türkiye'ye de bunun ciddi yansımaları oluyor. Yani bizim sözünü ettiğimiz yapay kıtlık ya da kıtlık anlamında gerçekten adım adım gelen büyük bir tehdit var. Raflarda bunun fiyat olarak yansımasını inanılmaz ölçüde yüksek olarak görüyoruz. Bunların hepsini konuşacağız. Son 3 gündür dünya çok gergin günlerden geçiyor. Özellikle Türkiye açısından çok ama çok ciddi günler, çok sıkıntılı günler başladı benim açımdan. Ve bunu da devletin üst kademesinden de hissedebiliyoruz. Çünkü Ukrayna Rusya savaşı çıkmak üzere. Çok net konuşuyorum. Yani artık Rusya'nın geri adım atmaya niyeti yok. Dolayısıyla bunun Türkiye'ye yansıması inanılmaz kötü olacak. Bunu korkutmak amacıyla falan söylemiyorum. Ama ekonomik açıdan, başta ekonomik açıdan olmak üzere Allah korusun bir sonraki adımda Rusya ile karşı karşıya gelmek adına çok ciddi sonuçları olacağını düşünüyorum. Çünkü Putin geri adım atmamakta kararlı. 150 bin kişilik ordu yığılmış durumda. Uzun menzilli füzelerini yığdı. Bir ülke harekat yapmadan evvel bu kadar büyük yığınak yaptığı takdirde o ülkeye girer. Bir kere herkes bunu bilsin. Yani bunu bizim Güneydoğu'daki harekatlardan bilmesi gerekir arkadaşlarımızın. Yani bizi izleyenlerin. Güneydoğu'da da Türkiye harekattan önce çok büyük bir yığınak yapmıştı ve öldürücü ilk darbeyi atmıştı. Zaten bu ilk darbe çok önemlidir. Putin aynısını Ukrayna'ya yapmaya çalışıyor. Çok ciddi bir şekilde güç yığdı ama bunların içinde nükleer füzeler hariç bütün ağır silahları orada ölümcül bir güçle yüklenerek yıldırım harekatı yapacak. Bunu Türkiye'de ilk ben seslendirdim 4 video önce. Yani Putin'in niyeti bu. Ne NATO'dan çekiliyor ne Amerika'dan. Belli ki dünya savaşını bile göze almış bir çılgınlığın içinde. Bu çok büyük bir tehdit. Hem dünya için hem bizim için. Yani Biden ağzından kaçırdı ya. Dedi ki Rusya küçük bir bölümü alıp durur umarım diye. Ağzından kaçırdı sonra geri aldı. Bu bir gerçektir. Amerika ile yapılmış bir gizli anlaşma söz konusu. Çünkü dün bir takım bilgiler sızdı basına. O da İran'la ilgili Rusya ile bir görüşme yapılmış. Demek ki Ukrayna'nın bir kısmını Rusya'nın işgaline karşılık İran'a bir harekat söz konusu olabilir. Bu da İsrail'in devreye girmesidir. Ortalık karıştı. Bu karışımın sonucunda da bana göre borsa, ki ilk hani böyle kaçanların yeridir orası, dün %5 oranında çok ciddi bir düşüş yaşadı. Gene şalterler indi akşam. Bir kere onu söyleyeyim. Dolayısıyla borsada bir kaçış sendromu var ama bu Avrupa borsalarında da aynı sıkıntı var. Bugün FED bir takım kararlar açıklayacak, ne olacağını bilemiyoruz. Yani biliyoruz da hani 4 faiz artırımına gideceği artık kesinleşti. O yetersiz kalacak gibi görünüyor. Dün Belarus Devlet Başkanı açıklama yaptı. Sınıra 100 bin kişi yığdığını söyledi. Zaten Belarus savaşa hazır. Rus denizaltıları Venezuela ve Küba şeylerinde, kıyılarında ve nükleer başlıklı füze taşıyor onların hepsi ve namluları Amerika'ya dönük, Washington'a dönük. Yani çok net olarak Putin diyor ki seni vururum. Yani Putin korkmuyor. Açıkçası şu an korkan Almanya bana göre. Almanya aşırı korkuyor çünkü Putin'in onlarla savaşmaya ihtiyacı yok. Dün de açıkladım. Önceki gün de açıkladım. Dedim ki Putin doğalgaz şantiyerini indirdiği an Avrupa'da insanları dondurması bir yana, Türkiye'de donar bu arada onu da söyleyeyim. Onun ötesinde şirketleri batırır. Ne oldu? İran %30'luk bir dilime sahip sözle. Herif şalteri indirdi. Düşün ki Türkiye'deki bütün sanayi şu an 3 günlüğüne tatile girdi. Yani Rusya bunu yaptığı zaman Almanya bunun farkında, devamlı alttan alıyor. Bu savaşa çok karşı görünüyor. İstemiyor bu savaşın çıkmasını. Amerika ve İngiltere çok bastırıyor. İngiltere dün Ukrayna'ya bir birlik daha gönderdi. İngiltere savaşın çıkmasını istiyor. Savaşın çıkmasını isterken de
akıl hocası olarak aslında Amerika'yı yöneten bir güç olarak her zaman bunu söylerim. Amerika'yı da savaşa doğru itiyor. Zaten Biden akli melekelerini yitirmek üzere olan bir başkan. Dün Time dergisi ona köpek benzetmesi yaparak inanılmaz kötü bir hakaret etti. Onu da yayınladım bir önceki videoda. Dolayısıyla Biden şu an namlunun ucunda ve son çare olarak dün yaptığı toplantıda asker gönderme kararı almış. 8.500 tane daha Ukrayna'ya. Dolayısıyla işler bu iki ülke yüzünden karışıyor. Geri kalan ülkeler biraz daha temkinli ama İngiltere ve Amerika bastırdığı için Almanya zaten şu an hala savaş esiri. İnsanlar bunu anlamalı. 2045'e kadar savaş esiri. Yani mağlup bir ülke. Şöyle anlatacağım. Putin bunların hepsinin farkında olduğu için elinin çok güçlü olduğunu biliyor. Avrupa'da Almanya'nın kendisinden aşırı korktuğunu, zaten 2. Dünya Savaşı sırasında oraya giren Rus birliklerinin yarattığı bir korku da var. Bak, Merkel'deki en büyük korku o dönemden kalmadır. Merkel Doğu Alman kökenli. Hani eski. Dolayısıyla aşırı bir Rus korkusu vardı. Bugün Almanya'da Ruslara olan korku çok yüksek. Ama bir de Polonya gerçeği var. Polonya Almanya'dan daha çok korkuyor. Onu söyleyebilirim ve Polonya biraz önce senin dediğin gibi belki de bu Rus tehlikesini en erken sezen ülkelerden biri. Neden mi? Şeye geçişi reddetti. Doğalgaz ya da diğer hani temiz enerjiye ben kömür kullanacağım dedi. Onu belki birçok insan bilmiyor. Ben buradan söyleyeyim. Avrupa Birliği'ne de karşı çıktı. Bu iklim anlaşmasına da imza atmadı ve çok yoğun biçimde hala kömür kullanıyor santrallerinde. Ve Polonya'nın bunu yapmasındaki en büyük sebep Rus korkusu. Çünkü en büyük zararı eski dönemde Sovyetler Birliği döneminde çok işgal edilip ve orada hani onlarca yıl bir boyundurluk altında yaşamış ülkeden söz ediyoruz. Dolayısıyla mesela bir Bulgaristan aynı korkuya sahip değil. Uydu olmayı kabul etmişti o. Uydu devleti olarak idare etmişti durumu. O da reddediyor aslında şu anda Rusya'yı. Çünkü Amerika'ya en fazla üs o verdi. Evet, Polonya da verdi. Zaten Polonya'yı Amerika özellikle güçlendiriyor Belarus'a karşı. Yani ortalık karışık. Dolayısıyla bunun yansıması senin dediğin gibi olacak ama Rusya'nın elinde bugüne kadar hiç kendini yormadan dünyayı korkutacak bir silah, doğalgaz. Belki bu savaş yazın olsaydı bu kadar korku olmayacaktı. Ama şu aşırı soğukların geldiği günlerde Avrupa'yı bu şekilde bir de korkutuyor. Bence Putin bu fırsatı değerlendirecek Cem ve çok ölümcül bir ezici güçle en azından o Donetsk neyse işte Donbas bölgesi falan oraları hani kendine ait olduğunu iddia ettiği bölgeleri işgal edecek. Büyük ihtimal bunu Biden'la kapalı odada her ne kadar Biden'ın kafası gitmiş ama danışmanları not almıştır. Bir anlaşma yapıldığına inanıyorum. Bunun karşılığında galiba İran bayağı bir hasar görecek. Bunu da zaman içinde göreceğiz. Hemen gelelim ana konuya. Bütün bunların yansıması bana göre tabii ki Türkiye'nin ekonomisini ve gıda fiyatları başta olmak üzere zaten bugün gene markette gördüm ki inmek bir yana tekrar her şey zamlanmış. Artık insanların alım gücü yerlerde. Zamma rağmen bir kere net konuşabilirim. Ama bunun ötesinde doları artık bir kenara atıyorum. Çünkü dün Time dergisi de çok net olarak dolar endeksinin dünyada düşüşe geçtiğini, altını artık Fed'in baskılayamayacağı yönünde bir yazı yazdı. Fed küreselcilerin dergisi, Time küreselcilerin dergisidir ve yazıyorsa dikkate almak gerekir. Ve ben diyorum ki Türkiye'de altının durumu ne olur? Bütün bu hani olumsuz koşullar nedeniyle altın nereye gider? Geri mi düşer? Ha, ben yükselir diyorum. Tabii bunlar her şey normal giderse ama bir Ukrayna'da Rusya-Ukrayna savaşı çıktığı an, dolayısıyla buna da Batı müdahale ettiği an inşallah Türkiye buna girmez diyelim. Yani arada kalacak gibi geliyor. Çok iyi, umutlu değilim girmemesi konusunda. Umarım çok akıllı bir politika izlenir.
O zaman altın öne çıkacaktır, doları da geçecektir. Dünyada da Türkiye'de de tavan yapacak.